lugar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning po sir. Standby tabi sir. Maray na Lunes na pagkaaldaw, primero dia ng unyan kan Septyembre. Fetsa 1, 2025. Tingog kan banwaan na po. Tamang-tama, daing trabaho ngunyan tabi boda eskwela. Sana po nadagdagan ang sa tuyang mga paraan tabay. Kasabay na po ang imbitasyon na mag-iriba-iba kita sa kod alas 10:30. Ako po, si Pio Fernandez. Rainaga po, dyan sa mga taga-daraga. Kumusta, Sir Ato Lim? Dyan sa Petron Tap Gas-Gasul. Morning, and syempre sa Albay District, mga katropa niya to dyan. Pati naman po sa Sentro Can Legazpi. Sa Master Control, Chief Tech Ramir. Newsroom, News Direct Mar. Si Ma'am Sia Leron. Si Sayang Yaon dyan. Sindang dua, no? Siyempre, Jimos Barrios and Jen Matthew Balyaran. Nicole Gloriani. Jerome Nico Martinez sa IT. Ako mapon sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. Dire-diretso kita kan istorya, continuity kan mga nagkakaturo karpong mga informasyones, digdi sa satuyang palibot. Nasa linya po, standby mo na all units. Nasa linyan sa tuyang provincial engineer, si Engineer Dante Baclao. Mga kahurunta, may relasyon sa mga mainit po baga. Natukar na ni BP Henry Casubago, dakulan mga nakaistorya, nag-react, mabalo man kita na magdagdag pa ni mga informasyones. Nasa linya si VP Henry, si Engineer Dante Baclao. Engineer sir, maray na aga. Ang maray na aga tabi Pio, katatapos walang kaya kan meeting digdi sa PEO. Oho. Yan, opo. Sige, salamat po primero sa oras tabi Now, diretso na po kita. Iyan na Peñaranda Park bagatabi mainit na pinag-irestoryahan mo niyan so nangyari trahedya. Primero po aram na kan publiko na dai pa man yan officialmente na turnover. Would you confirm tabi engineer? Iyo tabi Pio ang Peñaranda Park dahil pa man po yan na turnover sa probinsya, sa provincial government of Albay. Kaya lang po, yun nga nito na anambita na kan mga nakaaging no less than si Governor Rosal, nakataram na napigagamit na yan. So, sa nangyari po kan sarong aldaw, nakaaging aldaw, so pagkagawa kan talagang makakurukuyan man ito, makaturo-turisti man. Kaya lang, sabi ta nga dahil man na tubig tutuyo. Kaya dahil duman tabi Pio, nagkigo emergency meeting ang PEO, DPWH, and other concerned agencies. Kaso hapon tabi. What transpired sa hururon tabi, if you may? Ang may mga suhestyon na nagrelataw, ngunyan, ang saro sa mga nakuyan nga maski ako nga taday kay ako kasudma tana sa 3rd district ako, nagrepresent lang sa kuya si Engineer Rosana, so Assistant Provincial Engineer, and base sa briefing sa ko na Engineer Rosana, saro sa mga nag-crop up na solusyon, rekomendasyon, so pareho kan dati baga, dapat islab. Ako nga iyo man nito, kunyaon ako duman sa meeting na ito, iyo man ang suggestion ko. Dapat slab talaga yan, concrete slab. Iyo. Now, kindly walk us through tabi engineer sir ikabilang sarong inhinyero, licensed engineer and provincial engineer at that.
pag-arog kayo ng mga infrastructure tabi na pakontrata, sisay po ang nag-design? Is it the implementing agency? Ini sa we zero in sa Peñaranda Park, sisay ang nag-design? Is it the provincial government or yung implementing agency which is the DPWH or yung contractor tabi? So, implementing agency tabi PO sa DPWH Second Engineering District. Pero ito nga ning ko yan, ito nga ning design, pigpresentar ito sa province during the time of then Governor Grex Lagman. And nag-suggest ako kay ito na kung pwede niya ako, ikuyanta sa publiko, sa mga architects. So, nagkaigo kami kay itong pag-urulay sa mga architects, grupo kan architects, UAP, mga iba-ibang chapter, duman sa guest house. So, pig-open ito kung anong mga critiquing ang nangyari, kung anong mga suggestion na dapat i-incorporate sa plano. So, actually, nagka-2 beses kami nagkuhan. So, primero, preliminary, kung anong mga reparo ninda. Then, so, ikadwa, so final meeting, kung ano na talaga ang final design. So, dahil taman matatawan ng pagbasol itong sa DPWH, tapig open ta ito sa kuyan, sa mga eksperto. I consider them experts, itong mga architects, tabi Pio. Mhm. So, ang nag-design is yung implementing agency which is the DPWH. Opo. Upon proper consultation sa mga learned na mga personahes. Tama po. Then, ang design na yan, kasabay na dyan itong bubong na nagrampahong nga ni Tabi Engineer. Kasabay na yan. Ako nga ni Kuta ito, nga ako dapat na ipagalion. So, kunta, maray nga kunta, matibay ito. Akong sabi nga ninda, so, sabi nga ni, tangkasable. Nga ako talaga matatangkas yan pag may bagyo. Oho. Okay, so gustong sabihon, Tabi Engineer, are we safe to conclude as of now na the contractor, whoever what it was, dainin kumbaga pagkakasala sinunod lang nila so ipigmandong disenyo kang implementing agency. Ang contractor tabi Pio, nagsusunod lang iyan kung ano nasa plano, kung anong specifications. Alagad, may responsibilidad iyan ka na an implementing office like the DPWH na hilingon kung tama man, kung nagsunod sa tamang specification sa contractor. Yun. So, established Tabi, na ang design ka iyan na Peñaranda Park sa rehabilitasyon, pati itong yan na bubong was duly initiated not by the contractor but by the implementing agency. Tama, tabi Pio. And so implementing agency, igwa naturalmente nin obligasyon na hilingon kung itong espesifikasyon nasunod ka nakakontrata. Iyo tabi. Oho. Now, Tabi, I don't know kung balikan ta itong sabing pagtiripon kasuod ba suwestyon buwelta sa konkreto kunyan bubong kan Peñaranda Park Tabi na stage. Saro tabi ito sa mga suwestyon. Oho. Okay, now kumo iyan na suwestyon Tabi, halimbawa mapangyari sisayan magastos Tabi in kaso. Yan tabi Pio na ipa-finalize na DPWH. Now, pag-arog kan Tabi, Sir Engineer, without the proper turnover pa and acceptance, may responsibility dyan ang provincial government Tabi? Di pa man tabi Pio, manugod kayo na kwanta, bako pa man nga turnover. Alagad, ang pigkawayan mo lang din, dapat may pagreparo man. Kaya sige man nga ni Ana may coordination kaming pagigibo sa DPWH. Oho. So are we safe to say na igwa na ningon yan parang redesign lugod kang kunyan kanya intabladong iyan? Ang pag-uurulayan patabi ang PO sa DPWH kuta na ngunya na si Mana
may schedule na kuta kami ka na ocular inspection, joint ocular inspection, final inspection with the PWH. Kaya lang, yung nga nito, so nangyari. Okay. So, now, Tabi, pag arog ka yan na, baka may warranty pa yan, Sir Tabi, ang mga proyektong yan? Ay, go tabi yan. May warranty. Pirang bulan po or taon ang warranty ka yan? Ang ano niya po, 1 year yan eh. Ano Ang po? arog pa yan. Ano po ang 1 year. Oo. 1 year. Ano po ang reckoning date from the acceptance and turnover? Not from the completion. Oh, from the turnover. Ayun. Opo. Okay. So, now, ini po, Tabi, any official findings, kamo mga inhinyero, Tabi, any official findings, what really cost itong sa pag-collapse? Is it substandard ba ang pagka-construir or dahil talaga kaya suwait? Ano po, Tabi? Dahil pa, sa ngunya, piga ko yan may paman ito. Piga assess me pa man kung ano talaga. Ito, at trapal yata na nakabugtak sa itaas, Tabi, piga bibiklad sana kung may okasyon. Oh, trapal tabi. Ayun, oho. So, taan mga nagbubuto kaya, nag-circular na both sa komunidad, sa social media, sa mainstream media, is yung weight dakan tubig na natambak duman sa itaas, bumiligay. Dahil na kay kan structure na ito, so weight kan na tubig, over. Yung tabi piyo, ang tubig baga pag nakon talaga magabatian, magiging dead weight. So, kung medyo nahiling ka man, nahiling ko sa pictures, dahil man ang kuya itong mga members baga, structural members, dahil man masyadong kuyan, ang findings duman, baka duman sa tinugudan, baka duman nagkaigo kay failure. So, kung may bolt man duman, baka duman nagkaigo kay failure. Yun. Now, pag-araw ka Tabi, engineer, kamo mga inhinyero Tabi, nasa gobyerno, pag-araw ka na igwanin infra na dahil pa man na turnover, although completed but dahil pa na turnover officialmente, pagkatapos may nangyaring araw ka na rin malaso, sisay po an kunyang kaan an pwedeng held accountable Tabi. So, contractor pa yan Tabi, dahil pa man na kuhan, dahil pa na turnover. Iyan ang general application Tabi. Ano po? Opo. Ayun. Iyan ang arog kaan. Sa gabos na mga infra na pagpagibukan gobyerno, arog kaan ang general rule. Unless na may insurance ang mga Tabi MPO. May insurance. Unless na kuyang anong kan insurance, tapag adalan man yan. May pigapod kitang force majeure. Okay. Halimbawa nga tinampo, naka-insure diyan, pag ongoing pa, may nangyaring rimalaso dahil sa kuwang panahon, siyang pig-apod tayo na force majeure. May responsibilidad ang insurance na asikaso niyan. Bayadan niyan. Case-to-case basis. Opo. O yun. Igwanin mga nakapalaman pala dyan na mga layes na dapat sunodon case-to-case basis. Ano po? Iyo po. Lalo kung itong fortuitous events ang nangyari. Okay. So, sa ngunyan Tabi, very latest, itong nagtiripon kasuhapon, saro sa pida ko consider ning redesign Tabi ka na entablado. Iyo tabi piyo. Maski ako, iyo man ito, iko ko ko na. Papursig tanan ko yan, na araw ka ito ang gibuhon. Dapat sumatibay na. Ayun. So, sisay, ma-burden kang cost in kaso, taday pa man to turnover? Ang di pinabulit sa gayudan mga kuwang kayan. Okay, sige Tabi. So, iyo masana, and gunyan, pinagkordona na baga iyan, sisay po nag-ispersos ka ang Tabi na pagkordon, is it the implementing agency o yung probinsya Tabi? So implementing agency Tabi. So DPWH. Tada ay pa man limited ang poder pa rin dyan Tabi, sir? Iyo po. Dahil man makakapag kuhan dyan. O di sige Tabi, sir, kung igwa pang mga very latest, we will be glad to be of help sa indo po. Mapalinaw ang gabos na yan sa publiko Tabi.
Tabi Pio. Salamat sana and good morning. Thank you so much mga tugang. Si Provincial Engineer Dante Baclao may relasyon sa nangyaring yan dyan magatabi sa Peña Randa Park, yung nagrampahog. So kunyan, so iyan na bubong mata nag-attender kita kaaning misa tabi Jerome misa antisipada, nagbubunok-bunok so uran paghuna mi duman tayaw na ko sa may pintuan paghuna mi may nagkikilat sa na may kung anong kuan muna kon may mga ambulansya na nag-retiw. Ay, kita makalita na sa misa kita. Ay, sus, Maria Joseph, yun na nga yung magapapaping ngayon, nagrampahog na. Maraya tayo naman si Joshua na Bino. Yan tabi ha. Manungod sa siring na bagay na yan. Tabi, batangon yan baga, Jerome, the public is quick to conclude na yun na nga niyan, sinapote, korupsyon, hinay-hinay po kita. Sa totoo lang, hinay-hinay po kita. Let us not be, sabi na nga ni, quick to jump into conclusion without knowing yung inner details kayan. Bata mainit bagangon yan, Jerome. Korupsyon, substandard na trabaho. O at least nakukunyan nasusuy-suytaan, sabi ba ni Provincial Engineer Baclao, inapudanta on the aspect of, yun na nga ni engineering, strictly engineering aspect, kay inapudanta si Engineer Baclao, kasuba guman si Governor Noel, nakahurong man kan sa muyang Vice Presidente sa network programming, inapudanta man in our own capable, kunyan man, expertos man, masabutan, on the aspect of engineering and so mga rules and mga pinag-obserba dyan na sistema. Sabi baga ni Engineer Baclao, primero, it was confirmed, dahil pa na turnover, sinabi naman ng kasubago ni Governor Noel. Ikadua, paputasisay ang may responsibilidad. Generally speaking, it is the contractor. Pero igwaning mga qualifications po kung paano so nangyari. Kung fortuitous events o may kapabayaan or what. Now, sa design naman tabi, si Saiso nag-design. Ang nag-design is the implementing agency, DPWH. Ang contractor, masunod sa naman kung ano so, design ba ko, Jerome? Taday ka man mapupwede, contractor ka, taday ka mapupwedeng magbuot sana kung ano siyaon duman sa kontrata, sa disenyo, kang proyekto. Taday ka man na mapipreso kaan. The only thing is, igwang responsibilidad, yung DPWH na mag-monitor as in iibalwar kung ang pinagpapagibong proyekto is in accordance with the specifications provided for duman sa kontrata kan patrabaho. Yan. Iyan po ang sa tuyang aaramon pangunyan tabi. Tangunyan, as it is, ang tawo ang publiko kukonclude may kapalpakan. Bako, Jerome, tama baga, may kapalpakan nata. Dahil ko na ito nagrampahog kung dainin kapalpakan. Tabi, is it fortuitous? Dahil tatabi. Pag sinabing fortuitous events, dain na hihiling, dain na antisiparan. O yan, tabi. Na-antisiparan daw, na-compute daw sa load, or tama daw sa mga twerka, pigaputangan ibaga si Engineer Dante, engineerically, may diferensya. Ang initial bagang sabi ni Engineer Dante Baclao, although bako pa ni conclusive, kaya nga ni sabi ta baga, hinay-hinay tayo. Although dahil tamad mahali sa publiko na magtaram, korupto ngaya! So nagkontrata, palpak, so nagkontrata. Pero we dig deeper. Sabi baga ni Engineer Dante Baclao, provincial engineer, ang posibleng nahiling niya duman sa tinugudan or what, tabi so hihilingon iyan. Now, if ever na may mga findings, iyon na nga nito, sinunod ta so kaputan, who will be held liable. Tabi ta, madali sa na baga Jerome mag-conclude. Kung ano-ano nangyaon dyan sa Facebook, baga tabi So, yan po tabi we sabi na nga we take this issue tabi on a level-headed manner. Bako itong lalong-lalo na Jerome kung mga nagkukonklud
kontraryo sa kontraktor, kontraryo sa DPWH, pabor sa Kapitolyo. Ay, nako tabi. Lalo na dyan sa Facebook. Facebook is very, very, very unforgiving. Not the Facebook in itself, but yung mga participantes, Jerome, sa Facebook, iyan ang very unforgiving. Bako? Pero once na pumait ka na dyan sa Facebook na conclude ka tulos without knowing the specs, tabi kumbaga, dai mo na madidilot sa tinara mo. Yan tabi ha. Malinaw man. Kumbinsido ka man, Jerome. Ako man daw mahapot. Kumbinsido ka man, Jerome. Ako man daw mahapot. Kumbinsido ka man. Ano ne? Kumbinsido ka man. Ano ne? May madadagit yan sa tuwan. Ay, nga tapig depensa mo. Ay, sus Mario Joseph naman, no? Dai tabi. Pero, sa totoo lang, ang konklusyon na talagang may kapalpakan, haraniho na maray. Tananata, at ako na yung kapalpakan, dahil nagrampahog bako. Yan. Kung na-compute nin maray, so igo ka ng tigapod na length and load ratio. Yan. Ano tabi, Jero? At kasuha po akan incidenting ito. May istorya kita na pinagdadive pa ang mga kunyan man. Mga datos o mga impormasyones. Sa pagdi-deliver pa lang dyan, Jerome, ni emergency cases sa BRHMC, kaipuhan paaramon sa BHR, Bicol Regional Hospital and Medical Center, paaramon in advance na igong nadarahon na pasyente, emergency, nasa ambulansya, tangani makapreparar. Tama man, it helps a lot. Tabi tangani pag-abot duman sa emergency, ready ang medical personnels, the shortest possible time, matauanin nagkakanigong tama na atensyon medical ang pasyenteng pigdadaradyan. And masalbar ang buhay. Pero halimbawa naman, extreme emergency na talagang daiman tabi makakapaaram na. Kaya nga ang emergency, daiman na pagparapadipisilan, dai paglamlaman, dai pagdagitan. So mga emergency personnel na nagdadara dyan nin pasyente sa ospital, kung dai nakapaaram, tabi Jerome, dyan sa BRHMC, with or without advanced information na ipipaabot dyan na may dadarahon na pasyente na sa ambulansya, preparado ka mo tabi. Bako na masyadong nakarely duman sa advance information na itatao sa indo while in transit pa ang ambulansyang may darang emergency case na pasyente. Dapat with or without it, igwa ka mo nin nakakanigong standard operating procedure na dyan on how to handle tabi yan ang mga emergency cases na daiminarilay nin todo-todo duman sa advance information. Bako po, na ipipaabot sa indo antes pang umabot so emergency case. And day man pagparapadipisilan na dataday pinaisin na ilaog na tulos dyan sa emergency room, itao na ang nagakanigong attention medical. At may istorya kitang taon-taon yan and sa mga succeeding programs pa niya to, digdi po sa DCGB. Anong advice mo tabi, Jerome? Diyan sa satuya na mga paraan tabay, yan po ang mga istorya pa. Nakuha na kasubago, no? Na istorya, grabe na, halawig na sa oras kasubago. Yan nasa manungod sa Peñaranda Park. Hindi ka mo nagtitirex, nagsirigmok. Holiday bagango niya, no? Daining kunyan, daining eskwela, sangunyan baga papapiyo, nagbabaki temporary closure campaign. Yun at po. Tama po yan, safety first, bago i-turn over. Check on ang gabus dyan sa park, including ang safety kang palibot, sana igwaman na matibay na bollard, in kaso dahil man lugod, magdurodetso, dyan ang auto dahil makalaog dyan sa park. Yung bollard bagatabi, yung parang nakatindog dyan ng mga ulang na tanganing daima kunyan ang kwan, daima kalaog ang auto, sabi naman ni 9456, evidence will show, tabi, seen by naked eye, the conclusion is it failed. Ang sisihin tabi ang kontraktor kung sino man nag-accept ng turnover, yan po ang malinaw. O tama ka po tayo tabi, sa satuyang physical na paghihiling tabi
may diit, may bakong diit kundi halangkaw ang yun mga sasabi ko kasubago sa satuyang bare naked eye observation makakakonclude ang tao dahil mababasod ang tao kung mag-conclude na igo talaga nin failure sa design. Tabi dahil ko lang ninahapot kay Engineer Dante Baclao ako may failure sa design tabi yan but sabi na nga may failure sa design but uni pa nga ni Jerome, one thing more, may naunang bitan tanang kasubago. We cannot equate itulo sa korupsyon. Taba ka duman sa design, yun na nga sa design ng failure. Ba-conclude naman kita, korupsyon, kinurapto nga yan. In what sense pa, no, tabi, yan. Paano, yan. Pero sabi ta nga, you don't need a rocket scientist, tabi. Kung makunyang kita kaan, kung ma-interpretar kaan, you don't need a rocket scientist initialmente na ma-conclude ka na may design may failure sa design. Pero itong i-equate mo tulo sa korupsyon, nag-delay siya ako it's another thing na naman tabi. Hinay-hinay lang po tabi kita tabi. Si Pading Jimmy, may text, sandali muna, baka may interview. May interview ba? Sandali, hilingin ko sa text, ay may chat si Pading Jimmy, andali muna. Andali muna. So sa uwas ini, so sa uwas so pinag-susubaybenta diyan sa uwas tabi kaso hapon na mga pangyayari May standby tabi Jerome? Wala naman. May interview ba? Karon mo ako kung may interview tulos tirahin natin or baka ma-time check muna tayo. Anong advice? Follow up ba? Follow up o sige tabi Okay ang linya. Klarado ang linya tabi Jerome. Tanganing kung kunyan iyan ilaog natin agad yan, sa programang Tingog naputol Chief Jimmy Pade yan nagre-redial tabi ito po muna Pipi mo ang pipi ko ayo siya si Papa P. Bicol Target sala na Bicol Target man sa imo man Pipi mo ang pipi ko siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan Rio Fernandez. Yan, si Chief Jimmy. Okay ang linya ni Chief Jimmy ni Pading Jim. Aramon tadaw. Jimmy Nasalita on the spot report. Chief Jimmy, compadre, good morning. Yes, Pade. Yaong kita mantenido digdi sa gilid kan alapado na salog, konsideradong sakop inikan Bicol River konektado na diretso sa Libon. Sagkod sa mga oras na ni at abunon kaso bago yaraw na digdi sa mga rescue retrieval team gikan sa Bureau of Fire, Coast Guard, APSIMO, PNP, and nakakalaog sa nadigditabi pa di sa area. Sindasana, bawal maging taga-media, bawal mag-rani na kukordonan, and pinaghapot niya to digdi nakatutok sinda sa kung saan wara itong duwang aki kaso hapon, edad 18 and 16 years old. O yan, sabi kan ay by the way, madali lang tabi pa dito ni si Sir Rica Mendoza, napili mo OIC Chief, ali duman sa mismong dam, na siya mismo nakakarani. Si Rick, maray na aga, si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Ano ang sitwasyon? Tagari sa obserbasyon ko, kaso bago pa, past 9 na, nakakonsentrate lang digdisinda sa puon ka na dam. Si Pading Pio, angkor sa DCGB. Manong Pio, good morning. Yes, Manong Rick, good morning sir. Good morning. Kumusta ang signal tabi? Hello. Yes, hello. Yes, Manong Rick, hello. Maluyaw na dahil lang. Maapod ako sa imo tabi sa cellphone mo Manong Rick. Direct ka tabi po. Okay na pa. Okay na natanong ko na tabi. Apo. Yan, 5x5 na. Okay, Manong Rick sir, tabi, madangog kami. Ano ang very latest situation dyan, Manong sa pinagisibot-sibutan tangian na istorya dyan? Go ahead po. Opo, Manong Pio, inot na inot ang sa tuyang mga diver, yung taga Coast Guard, saka sa mga Bureau of Fire, buda so EMS,
medyo nadidipisilan dahil makusog ang current sa Irarom kaining paka-spillway mismo. Ang procedure, pag-scout mo na igdi sa arani kung saan sinda na lunod para kung sakali nasabit lang digdi, madali ta makuha. After digdi na ma-exhaust to gabos na day talaga digdi, mababa kita downstream. Sangon yan, masulugon tabi manong piyo kung mahiling mo ang tubig, kaya pigpabuksan ta so siradura kaining dam para mag-subside kidiit ang current duman sa namumugtakan kan sa tuyang mga divers para makabuelo sinda. Taday sinda po nakatatahaw dahil makusugon ang current sa ibaba. Pagyaong ka digdi sa itaas, paghuna mo naturalon lang, pero pagyaong ka na sa naglusong sa tubig, nag-iikot po tabi ang tubig sa ibaba, kaya dahil sinda nakakapatahaw tabi manong piyo. And then sarok pa sa mga suggestions, so downstream na spillway, may siradura man duman, papabuksan para magdiit ang pressure po digdi sa itaas tabi. So ang sitwasyon ang nahiling ta sa dyan sa ibabaw kalmado. Iyo tabi. Pero sa Irarom pag mina-dive na sa mga busero niya to, nagrimok-rimok ang kon sa Irarom ang Iyo, tubig. dahil ninda kikaya po sa current, Oho. baka madiskuido man sinda. So kaya naghahanap kitang iba pang remedyo. Pansamantala, digdi sinda sa gilid kaining dike, ta baka nasabit man ang gadta. Supposed to be kung arog na kaning mga oras, kung nalalamos ka, dapat naglataw na ito tabi. Aha. Okay. Kabo sir, igwanin masararom na pagkaaraman no. Anong phase na ngunyan ang sa tuyang effort? Is it still recovery or retrieval na tabi? Pigkwata na po ini dahil sa lawig na kang oras na nawara ito digi sa tubig, buda dahil man duman sa nangyari duman sa sayang tugang kasuugma, harayo na po ang posibilidad na makukuata pa itong buhay, medyo maraot man na sabihon, kundi yaon magkararang effort tap na makukuata tabi ini, but most probably kuha na ini manong piyo tabi, at this point retrieval na tabi ini. Taan ko magakaan ang pigagamit din ng termino manong Rexer tabi pag igwa pang halangkaw na posibilidad na mako ang buhay is rescue. Iyo tabi, opo. O so, kung buhay pa. O habang buhay pa. So, are we safe to say, pwede na ang pwede nang gamito, ang pigagamit na nito ngunyan, it's no longer rescue anymore but retrieval na. Iyo tabi, dahil sa oras na naglap na nakaagi. Okay. Although, ang mahal na Diyos talaga nakakaisi, budaan gabos yaon sa saya. Pero, sa indong sa indong scientific basis and sa indong sistema, iyon na yan ang halos nangyayari. Iyo po, tabi manong piyo. Kaya retrieval phase na ngunyan ang pinagkukunya nindo, adaptar. Iyo tabi. Oho, pirang busero, divers ang invuelto tabi manong Rick? Ang yaon di tabi combined na Coast Guard, Bureau of Fire, and then EMS, nasa kalkulo ko 10 itong yaon naman sa tubangan ko sa bago. Ano yan ang sistema? Sabay-sabay may na-dive o igwaning protocol na pinagsusunod tabi? Parang diskarte man nila? May protocol po tabi yan, body-body sinda. May saro na nag-iirarom, tapos may gakod ito. So saro, nakagakod man naman sa saro. And then pasuro salida po ining nagkapipira na naglulusong tabi. In other words, by sequence, ano? Iyo tabi, opo. O parang scientific, kumbaga. Iyo tabi, tanganing day man kuamaray, ining sa tuyang 10 diver na sabay-sabay. So, pig sequence tatabi yan. Gura ano kahiwas ang kumbaga sa tuya pang sabi sa Tagalog, susuyurin, kumbaga, agihan. Halawig tabi manong piyo, mala uwas tundo duman ini sa ang ngimot kay ni baga duman na sa bato. O yun, sus Mariosep. Opo. Naihapot ko yan. Sagkod no rin sa nakita tabi makondusir kan retrieval operations.
Sagod na sagod na kaya pa kaining sa tuyang mga divers, as in mahalap kita kan sa indang recommendations tabi manong Pio. Then and only then, kung mataram ng terminated ng operations. Iyo tabi, tasinda po ang nakakaaram kan sitwasyon sa irarom kaning tubig tabi. And with or without the body, either dead or alive, sinda ang ma-determinar kang kung pwede pang ipadagos sa daina. Iyo tabi manong Pio. Oy, naku, sana buhay pa tabi manong Rick, ano po? Naku, Opo, sus Mario Joseph, ano? O di, sige tabi, kung ikaw ka pang gustong idagdag na informasyon, madangog kami, go ahead tabi. Sa gabos po na mga albayano o sa inman na lugar digi sa Bicol na naka-star po arani sa mga salog, pag oras po ning mga taguran, day po nanggad kita mag kararigos o mamingwit diyan sa salog, taday ta po aram upstream kung mas makusog dumantabi ang tubig, maraga sa iyan pababa sa tuya. So data po kaya ang sulog kan tubig pagabot kang oras, siring kay itong nangyari po sa duwang magtugang kasugma. Kaya mas maray po na pag-arog kay ning mauran-uran, dahil po kita magranitabi sa kasalugan, kaya kasabay baga po yan sa tuyang advisory. Mag-iringat po tabi kita gabos. Thank you. Thank you so much Manong Rick sa impormasyon. Chief Jimmy. Pade, supposed to be ang tutok ni Sir Rick Mendoza, sa Masarawag baga? Opo. Ngunyan na tasagi mansuuran kasapon, may preemptive evacuation duman. Oho. Yaon, imbis na sa Mauraro, dumana sana sa Masarawag High School. Maki-update kita, natataduman na tabi Sir Rick, ano ito, ngunyan, papaurulion, sagod na nakabandira pa ining madampog padigdi sa tuyang kapalibutan. Ano na na-update tabi? And natatayaw na duman sa mga evacuation instead na duman sa Mauraro? Dumanta po recommend and then pighapot taman duman sa local government unit kung mapupwede daan na duman na muna sa may haraning eskwelahan. Isi mo paulit-ulit na baga po sindang pabalik-balik, and then bago kita nag-desider, pigiling taman po ang lokasyon kay itong piglipatan sa inda, itong National High School, mas halangkaw kaysa duman sa pigbubulusan kang tubig tabi. So, buot sabihon, dahil man duman nag-aagi ang tubig, and then salbado man po sinda duman, base sa satuyang pag-analisar, and then base po duman sa abiso kang pag-asa na siring kaining lawig lang ning oras ang mga pag-uuran. But then hanggang ngunyan po, yaon po sinda duman, hanggang day po piglip ang order dahil may mga pag-uuran pa po sa ngunyan na maghapon tabi. Gusto kong sabihin tabi Manong Rick, safer ground ini mo niya na kikamugtakan ninda sa presente. Iyo po, sa presente po, opo. Opo. Thank you so much Manong Rick. Sige po, tabi. Okay, so yan tabi pa si Sir Rick Mendoza, ali digdi sa UAS, padagos na katugay-gayaan di si GB News. Jimmy na pade. Go. Bago ta kabuhian, i-backtrack ta sa mga parantabay baka day aram sa ibata tingog kan ba so day nakas kon baga kaso nata ta may pig rescue, go ahead tabi. Hello pade. I-konta lang, i-backtrack ta lang kay Pading Jimmy na putol ta may pig rescue kay diyan, so nangyari ni kaswapon pig sibut-sibutan diyan sa ini sa may was tabi sa kikamugtakan ngunyan. Pading Jimmy na naputol ka yan, i-backtrack ta na lang, standby tabi sir na subarkada ta si sir na Rizalina. Yeah. Pading Jimmy i-backtrack ta lang yung diit nagdiferensya sa signal. Sige. Matatandaan ka hapon after lunch, basado sa entrevista niya to sa tugang kay ningunyan pa sa naman na tugang na babae sa Matua na nagpaaram ining magtugang 18 years old and 16 years old sa indang ama kaso hapon na taga Purok 7 inikan na Barangay Ilaur Norte. Medyo may distansya pa digdi sa kinamumugtakan ngunya na pigahanap kan mga otoridad. Nagpaaram ta purposely hanapon da so sarong tugang. Yes.
na an pagtubod katong magtugang na nagahanap na duwa na bakaya undigdi sa may dam. Yes. Ito pala ang sabi pa dito naga-turotherapy, nagamasahe. Ito pala may kliyente gayon. Yan. Oh, ngonya nakauli ito. Mangamon-ngamon ang pigahanap na sa duwa. Suduwang naghahanap kuta na. Oo. Yun Ngonya na ito. may nagkataram bali tuloda ini. Mm-mm. Saro na tagamayaw, iyon na so nakapa-diseminar kan informasyon, nakasabay siya duman sa duwa, siya nakapusipos, nakagilid, kaya siya nakalibre. Yes. Ngunyan, ining so, ang sabi, dahil tasabot kung ma-swimming o kung ano yung nag-ano yung tudig di sa gilid ka sa tampe, nadali na sa itong itong 18 years old, Oo. tugang kabaya, respondihan mo. Natural. Parehas na sila nagkabitan tabi pa Ay, de. sus. Iyaw na sa tahaw kan tubig. Iyon na ang pigisibot-sibutan ko niya. Iyon na ngunyan. Sa kuno minabot na sa punto, nanarog na kayo niyan sitwasyon. So yan, backtracking tanganing makuan sa mga paraan tabay tapad. Ano po? Yan Sige. tabi pa de, an sa tuyang dagdag na informasyon, halidigdi sa Barangay Ilaor Norte, Uwas, Albay, hindi yun man digdi sa tuyang amigo si former board member AB si dati Efren Baltasar. Yan. Jimmy Nasalita, midbid mo pa ini si Sir Efren. Iyo, opo si kinatawan. Si kinatawan. Nagugunta lamang ang boses ni board Kinatawan. member. Naka-monitor man ini digdi. Oho. Sir, good morning. Si Pio po. Midbid mo pa si Pio? Yan. Hindi ko lang masyadong kwanta. Medyo haloy-haloy na baga kita. Uloy na? Uloy Kumusta na? na ng pila ng pigkakabalan mo nga Oo. Isay. Ako? Oo. Ay, nag-uuma na lang. Yan na, ano? Very kwampay ni. Very active pa. Kuan ini. Ensayado. Ta grabe ang exercise kayo. May umay ni. Iyo. Yan, tabi pa rin. Dagdag Sige. na informasyon with Sir Rick Mendoza. Apsay mo, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Bago kita tabi mag-turnover, Chief Tech, pasensya na, nakautang kita ning todo. Sarong diver ini, professional diver, si Sir Rizalin ng Bahilyo. Sir Maray na aga tabi. Hello, Sir. Maray na aga tabi. Good morning po. Hello, arong kani mataon na lang sabi ako kay Kuyan ta di ako pwede makababa panguyan ta dialysis baga ako. Opo. Oo. Arong kanang sistema kayan, iyan na drowning person na yan, nakasalutan sa ragpa. Oho. Either ragpa o tulikab, yaw nandyan, depan malataw iyan, 3 to 5 days, tamaliputo ng tubig. Oho. Ayo, kaya yan dapat kang bantayan. Kapag nag-float yan, maputo ka ng tulak, matundag namanan. Ay, iyo. Base Ayun, sa sabi, inyong... pag malipot po pag malipot ang tubig, 3 to 5 days yan ma-float. Bago mag-float. Opo. On the 5th day, maximum, ma-float na yan. Malataw yan. Iyan ang kanido palang mga divers. Ano? Tadakulo na kaming experience ang araw kayan. Pag mga araw ka ito sa sitwasyon, most probably, sabi mo na nasa irarong yan nakasalot o Ay, naipit. nakasalot na sa tulikab, may bado ba ito? Oho. Oo, nakasalot, magsala, malatawan, dahil ng bado. Iyo pala na nagkasi-kasi nangyayari. Nya kung itong pinag-describe baga na nag-arimbukay ang irarom, tapos... Ayun, taga-alimbukan talaga dyan sa Erarong. Kung may mga ragpa dyan o tulikab, isasalutan dyan. Dahil pa malataw, tamaliputo na sa Erarong, napipris pa ang lawas kang tao. Now, how about yung sitwasyon pag-araw ka na nag-arimbukay, medyo malabog iyan? Malabog talaga sa Erarong, delikado pati yan sa diver. Ay, kaya pala, Delikado sa diver. Kaya ang sulaminting mag-alat na bantayan yan na 3 to 5 days dapat mabantayan, tamaploat yan. Sa surface. Sa surface, masurface yan. Pero yaong manggiraray sa pagkwampa sa irarom, pag taga Oo. Talagang pag-abot sa pag-dive, ikang eksperto, sir. Dahil talagang obligasyon tayan. Kaya dahil kung nakatagalo, minapod ako. Yes, because we need that. Kamu mga expert. Ayaw tabi. So, araw pa lang kaan, dakula no posibilidad na nakasalot iyan. Nakasalot yan sa tadakul, ayan mga arog kayan, dakulo na naragpa sa Erarong. Mga diki-diki na Arog kan so kinuami dyan sa Libon na para umaman. Nakuami, salot sa Anong year ito? So, pag-rescue ninyo? Aluyo na. Kanso panahon pa ni
Sa lalima kayo dito. Ni katong salapay, bisus Maria. Oh. Di sige, Pero salamat sa experienceado ko tabi yan ta. Oo. Alo yun ako, nakulo akong kinuang araw kayan. na nagda-dive ka mo ano. Salamat sa Kaya kung impormasyon. may magtyaga tabi, dapat gabos na kaya dyan sa nakapalibot dyan sa area na yan, magtagabantay. Including yung mga yaon dyan na mga nasa barangay. Opo. Ayo. Malatawan, di man naglataw na tigaya, ulog pirma minalataw. Ulob na perman minalataw. Opo. Then the possibility pag lataw niya mga after pirang hours masabog so tulak. Masabog yan pag nainita na. Ay naku, pasintabi. Matundag ila yun. Pasintabi sa mga nagkakaon ano. Sige tabi. Ayaw, tabi. Thank you. Okay, salamat. Yan, sa tuyang mga pag-iriba, si Sir Rizalinong Bahilyo, expert diver po yan, ano? Accredited licensed diver po yan. Nako, Chief Tech Ramir, eto na tayo. Idiretso munaan, oras Pilipinas, 7 minutos bago mag alas 10. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. From Binibini to Mama Mo. Ang bagong P-pop girl group ng Surf to Sawa. Tara na mag-surf to Sawa. Converge! Ang prepaid na fiber internet. Ang mura! Tara na mag-surf to Sawa. Internet na sulit sa budget. Internet na sulit sa budget. Apply na to Surf to Sawa ng Converge. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl method na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Radvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Radvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Radvax Tabaco, beside Siga Hospital, Radvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Radvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Radvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Radvax Pilar, Radvax Castilla, Radvax Piudaran, and Radvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Radvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, Dirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maraming agaw po ang detalles kan oras-oras na bareta ay nabisuan kan Philippine Embassy ang Filipino community sa Jakarta, Indonesia na dahil una magluwas sa panginikan ng yaring demonstrasyon sa nagkapirang lugar sa Jakarta. Pipalikayman kan Philippine Embassy ang mga Pinoy sa mga datakulang pagtiripon tanganing dahil sila mapahamak. Padagos man na nakamonitor na imbahada sa developments ka mga protesta katakod kay ni nagkapirang train station sa Jakarta anpig sarado na dahilan sa kararibukan sa roman na 20 anyos na ride-hailing driver ang nagadan sa riot sa Jakarta. Alas 10 na bareta, alis sa Newsway. Like sa mo yung DCGB News Online Facebook page para sa dagdagbang impormasyon. Ako po si Mardila, salamat. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development.
Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Minabuelta si Chief Jimmy, compadre. Good morning. Yes, pwede pahirapan man talaga ang trabaho kaning mga nasa retrieval team. Oho. Sinurok, denied na pwede itong mga tulok kapalabaw, nararom na nag-aarimburong na tubig. And wara, nin indicator, na yaon digdi itong sarong missing na aki. Kahirap man. Kaya, second option na pwede, ma-surface search na Yan. ang grupo. Sa madaling sabi, ma-pull out na ini, going na ini sa kung saan ang direksyon na kaning dakulaon na bulos kit salog o tubig, digikan digdi sa Ilaor Norte, Mayaw, diretso na. Saan sigurado kayo? Diretso ini sa Libon, diretso na ini sa Lake Pato. Naku, talaga. Tama, kumpadring Jimmy, so pinagasabi ka so sa tuyang kunyan. So amigo ta, so diver, professional, accredited driver, licensed diver, pag mga araw ka, posibleng makasalot, pahirapan, tamariknom, dahil panaglataw, and masurprise na abangan na sana sa ibabaw. Yan. Abangan na sana sa ibabaw. Taing kasong matangkas na duman sa pakasalot, sa ibabaw na lang ang abangan. So kaso hapon, madali ta, luminataw tulos. Yes, oo. Ini, ang pagtubod, kaday naglataw, wara may alarma na duman sa parting Libon, mga barangays, na kunigwanin mahiling, mag-report tulos. Wara man ki-informasyon hanggang sa mga oras na ni. Gustong sabihin, wara pa ni naglalataw pa di. Roger. Kaya ang pagtubod, kaya isa sa irarom ining search surface operation, sa pagsabing baka sa mga rurag pa, na sagpong. Yan, tama. Nasagpong, nakasalot, nakapuripot so gamit, o subado kung ano. Ta sa kahaluyan da, in kaso aron kan, mapuputulo subado kung ma-surface na. Pero ang teorya pa di, kung nasagpong man, siyempre ngaya sana bako man, ngaya nasagpong, nasabit subado, di matangka subado, ultimamente, malataw manggiraray ngayon. Hindi, ang pinagsibot-sibutan, saro na sana. Saro na sana. Yan. 16 years old. Yes, Bay, nagatagdo na naman ang uran pa di. Yan. Ibaga susabi ka sa bago ni Manong Rick na mauran pa. Sige. So, yan, nagpipreparar na, ginamitan na ki mga makina, tanganing mga gubas-ubas ini, tapos pinaawas na sa tubig, tanganing mabawas-bawasan so current digdi sa may dam. Yan na, nagpipreparar na pa di. Tangani naman na isa irarom ang search surface operation going na ini sa Libon. So, siguro, ma-pull out na lang ako digdi. Abangan na lang niya ito ini kung makusugan, babagsak na oran na naman nini. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy. Sa istorya hali dyan sa luwas on monitorian, pinagsusubaybayan ang mga developments. DZGB On the Spot Report. Saro na lang ang pinagsisibot-sibutan, nasa retrieval phase na po. Bako man sa pagtaonin, mas magabat pa kamunduan o daing kapaglauman, pero maglaom kita, may herak ang mahal na Diyos. Pero pag-arog ka ini, ang sabi kan mga nasa otoridad, pag retrieval phase na, halangkaw ang posibilidad na daing ng buhay, ta retrieval phase na nga ni. Pero pag rescue, ang pinagagamit pang termino kan mga eksperto, igwa pang halangkaw na posibilidad na mako ang buhay pa ang pinagahanap tabi. Yan po ang sa indong pwedeng mga maikmatan na mga terminolohiya. Maukudan. DZGB On the Spot Report. Si Kumpadreng Al daw tabi, kumusta man Kumpadreng Al, marhay na aga? So much, Pade. Good morning. Human capital. Yan ang pigi-establisher ngunyan.
kana ko Bicol, kaya pigapakusog panalo ang mga programang pang-edukasyon. Sa interview ta kay Congressman Attorney Pino Garbin Jr., dakula ngunyan ang budget kana gobyerno nasyonal na pigapabulos sa mga probinsya, lalo digdi sa Bicol, sa Albay, para sa pagdagdag ng mga classrooms dahil talagang sa bulyong ngunyan kana mga estudyante kulang-kulang na maray ang mga classrooms na yini ang nagrangay kan mga estudyante, mga paratugno, lalong-lalo na kan mga magurang. Kaya paluway-luway ang implementasyon na kani, nagubulos na paluway-luway man ang budget hali sa gobyerno nasyonal para implementar kan Department of Education. Ikadua, yaon ang budget para sa mga educational assistance, mga skills training program, kan TESDA, na pwedeng pakinabangan kan mga estudyante. Nagulang maray ko yan, ang oportunidad kan mga estudyante na aprobitsaran ang mga pig-offer na ni kan gobyerno dahil katuyuan kani iyon na mapakusog ang human capital para sa futuro ka nasyon sa paagiman kan edukasyon. Roger. Yan pa niya informasyon, digdi sa Luwas, Anar Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa Luwas. DZGB On the Spot Report. Ama po yan tabi, saruian sa ipinundar and dainanggad bibiliwan kan ako Bicol. Iyan na pag-invest sa human capital. That includes pag sa human capital, edukasyon. Taayan ng edukasyon an solamente gas-gas ng tataramon, pero dai po yan tabi na babari solamenteng maipapamana sa satuyang mga individual na dai pwedeng mahakbas, asin solamenteng maipapamana na forever na kapital para mapakaray ang pagbuhay-buhay. Kaya ayaon dyan, ang ako Bicol, sara Congressman Pido, sara Congressman Salde, Executive Director ining Jill Bongalon, Attorney Jill Bongalon, yaon ang pag-ispersos ninda na ang gobyerno nasyonal using their, ining mga kongresistas niya to, using their influence and yung opisina na ang mga pundo lamang mapabulos pa for educational purposes. Classrooms, ang pipatugdok bagadigdi na napapapunduhan kadakul, region-wide. Aram taman sana, taon-taon baga, perennial problem iyan. Dalagang day kaya na sustiniran ang tamang ratio kumpirang estudyante sa nasa laog kan sarong classroom. Supay ang mga pangaipo po kan mga o kaya supay ang mga numero kan estudyante kada classroom sa pampublikong eskwelahan, kaya pipa maniugot na iyan na kunday maning matukdul pa sa gobyerno nasyonal kan pundong iyan na mapabulos lamang para sa edukasyon, day man mangyayari. Yan, dyan minalaog po so ispersos, dyan minalaog so kredito. So kwarta yaon, kwartaan kan publiko. Pero so effort na itong kwarta kan publiko mapadalagan lamang sa mga araw kaining noble na mga intensyones, particular ining sa edukasyon, na sabi kan yan ako Bicol, dahil mapupwede na makunyan iyan, makompromise, sabi na Congressman Pido Garbin Jr. Congressman Saldi ko na mag-invest dyan, tayo na maging kapital, either yung sa formal or non-formal. Sa non-formal education, bagayaon pipabulusan nila ng pundo, training para sa skills development, welding, carpentero, gabos, tabi. Tapag nakatapos dyan sa non-formal education na iyan, pwede nang gamito na kapital na naman sa pagtindugkan sa diring pagbuhay-buhay. So, duma naman sa formal aspect, yan, so mga sa pagtabang na makapakonstruhir ng kadakol-dakol na mga classrooms. Diyan po sa manlain-lain na munisipios, ciudades, provincias, naggalilibot ba kan sa Congressman Pido, groundbreaking, igwa na ning inaugurasyon, igwa pa nin mga pinag-akomodar na mga requests, tabi, para ma-upgrade, mapakaray, either repair, or pagbugtak nin bagong classrooms,
yan ang solamente edukasyon anday pwedeng makompromise and sagkod na yaon po ang kinaban, sagkod na buhay ang sarong tao, yaon po kapital iyan na day pwedeng mabawasan, day pwedeng sabi na nga ni makompromitir kay kaipuhanan sustineran iyan. Kaya sige baga ang pagbaniugot man yan ng mga taga Ako Bicol na idiretso yan na pagpabulos ni mga fundo pag-abot po sa edukasyon. Si Karen, nasa linya. 17, Lapuas ang alas 10 din pagkaaga. Karen, good morning. Please go ahead. Thank you, Tabi Sir Teo. Makakaiba ta sa linya si Legazpi City Councilor Lau Beltran dahil ta iyo iniya na chairman kan sa mga pinag-antisiparan na event kan Ibalong Festival na Ibalong International 9-Ball Billiards Tournament. Ngunya na official ng pinagbubuksan ini asin na mayor pati na magiging bisita dikti iyo si Philippine Billiards legend Efren Bata Reyes. Ipasa ko ang linya kay Councilor Lau Beltran para sa iba pang detalles regarding sa event ini. Sir Pio Fernandez Tabiana, Samungang. Hello, good morning. Yes, good morning Tabi Councilor Lau, si Pio Fernandez Tabi ini. Yes, Sir Pio, good morning. Opo, international tabi na kompetisyon may wino po kung igwang mga pamoso na kaentra international na kumpirmado po na makawat ngunyan over. Yes, actually we have Mickey Kraus. Siya po ang UK Open champion natin from Denmark. And we have Indonesian players, mga champion players po. And I think may Vietnamese players din. And syempre, hindi na magpapatalo ang ating mga Pilipinong kampiyon. And dito po sila Tatay Efren Bata Reyes, the legend. And recently, yung nag-champion po sa World Cup natin, si Carlo Biato. And si former champion natin na Johan Chua. Yun, so igwa talaga dyan in mga legit na international champions na mapartisipar ganyan, including kasabay sa competition yung sa tuyang very own si Efren Bata Reyes, Tabi Councilor Lau. Yes, and hindi lang po yan, kasali din po sina champion na AJ Manas and yung internet sensation natin na bata ngayon na bilyarista, si JB Sukal. Si JB Sukal. Opo. Yun, Okay, now, nuarin an officialmente na cue-ball ka yan Tabi pag pagralaban? Well, officially po nag-open na kami this morning and this will be held on up to September 5. September 5. Anong oras po ang kondukta kan Karawa Tabi Permi Oral daw? Pag-start po tayo ng 9 a.m. hanggang siguro mga 7 p.m. Opo. Ano po ang magiging sistema kan kawat by elimination ba hanggang sa championship? Yes po, this is a double elimination po. So, may chance pong mag-champion pa rin kahit natalo ng isang beses. Grand prize at stake, gurano po? Last year, the grand prize was 1 million. The total guaranteed prize pala. Ngayon po, is 1.3 million na po. Guaranteed, kumaga guaranteed pot prize yan? Yes po. For the champion, 600,000. For the second placer, 250,000. Tapos, hati-hati na po sa last 32 players. 600k sa champion, buong buo. Opo. Then yung second placer, yung first runner-up, magkano po? 250,000. How about yung third placer, magkano po? Third placer, I think 25,000 kasama yung fourth placer. Yung mga hindi papalare na may paghati-hatian din maski papano? Yung top 32 players po, meron tayong mga consolation prize. Yun. So, pira po ang yaon dyan na confirmed participants ta? 128 players. 100. Halawig ang karawat kan, sundo banggi iyan? Iyo po. Kaya talaga naman, we are anticipating lots of guests na darating kasi aside from maglalaro po ng mga pro players, magpaparapol din po tayo ng mga billiard equipment for free. Si Efren, bako pala na guest kundi as competitor, ano? Yes. Ti makwanta yan, Tabi, ano? Sige, libre bang entrance? Libre po ang entrance sa Tio. Ang house rules lang namin, sana nakasapatos po pagpasok dito sa ating venue. Para naman maganda tignan sa ating venue ang mga bisita. To give dignity sa sports na yan.
Opo. Yung venue po sa Intabi, Kagawan, Lao? Dito po sa Legazpi Expo Center sa may Old Airport Road. So dati kaidto ano tabi? Yes, so dati po. O di sige. Salamat din maray and good luck sa okasyon na ta sa event na yan tabi. Thank you, Sir Tio. And syempre, good morning din po sa totoo mga pagbabanog ng mga. Sige po. Thank you, tabi Consul. Sa aga, tabi Sir Tio, mas tigla na uminadakul ang mga madigling bisita, pati mga participants, lalo na sa aga, estimated, maabot ito si Philippine Billiard Icon Efren Bata Reyes at 12 o'clock noon, tabi Sir Tio. Mga lunch, maabot digit sa LC3 sa Mike Expo Center. Buda ang karahayan, bako siya guest na kundi malaban siya. Roger Ronda, tama ka, tabi Sir Tio. Mahiling tapan sa iyang rara, ang sayang asim. Ano? Oo, tama. Sige. Ayan, tabi Sir Tio, kay Bato si Councilor Nobel Tran, Karen Ala, Decidido. Salamat Karen sa istorya, hali dyan sa luwas. Duman man kita sa Premier Distrito Kanalbay bago kita magsiriblagan para mientras kunya na pagkaaga. Dakul pa kitang istorya, igaw man kita dyan sa Catanduanes, ano? Sa aga na lang po ito, tabi. Jomar Bien. Buda ining sudigdiman sa Siyudad kan Legazpi, tabi. Itong Committee of the Whole Investigation manungod sa supply and ining pamresyohan kan quarry sa Legazpi. Sa aga yan. Sarong report pa, kumpadreng Jomar Marhay na aldaw man tabi. Please go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sarong lalaki pa rin, Pio, ang nagadaan dahil sa nasa kagat kan pukyutan. Sinugod. Sus, sige daw. Di sa banwaan kan malilipot. Ini ang impormasyon na ipinabot sa DCGB News kan sa tuyang mga amigo digdi sa malilipot PNP. Kung sa'y nagluluwas na kadakalis pang Webes pa rin, Pio, sa upper barangay kan malilipot, itong sa barangay Calbayog, nagkaigwanin insidente na sarong lalaki, 66 years old, ang nagadaan matapos naggrupuhan kaining mga sugod. Isus. Basado sa pakikipag-ulay niya tungkol yan sa mga investigador kan malilipot PNP na aga kan nakalis na Webes, magdagpasiring sa lati ang biktima na lalaki na 66 years old. Then naasadol ka ini, garunaagihan kan asadol, itong subgrupo kan mga sugod. Naku. Subgrupo kan sugod pa ring Pio, basado sa investigasyon. Bako man talaga itong harong ninda. Tayo baga, igwayan na pigigibong sukod, duman mismo nagigibok kang hani. Iyo. Bako man ito, pero nasa pagrabas daw, suswarm. Sugod. Duman garo sa parting ibabakan sarong kahoy, naggrupo-grupo ini, naagihan kan asadul kang ining biktima. Grinupuan na. Ay, naku, kahirak man ano. Nadangog ini kan saro niyang paralati man duman sa Purok 3 kang Calbayog. So pangarang kay itong testigo. So nakailing si Francisco Bo. Nakailing niya daw. Nadangog niya sa pagparasuriyaw. Nag-akudir. Parasuriyaw. Di naguso niya man, di naman niya man. Nahiling niya, pigugrupuan na ini sa pandok, sa bilog na lawas, kang sugod. Grabe ka tindig gayon, nagdarapurog na ko na no. Roger, di ko man niya matamangan, di man ako makadulok. Day siya nagkunya ning paaso lamang, kalayon paasuhan ito na magtiripwasan ito. Wala na taan nangyari pa rin, Pio. Duminulag naman siya. Pasiguro naman kang buhay niya. Duminulag na. Tapos, iyon na ngayon ito, kan baralikanin da ito, na biktima, dahil ng buhay. Ay, kahirak man. Direksyon ko takan biktima pa ding, Pio. Pasiring pa sa salog, sudulag. Tama dive sa tubig. Siyempre,
malamang na naglaog tulo sa isip niya, bumuntog sa tubig. Iyota nga ning Habang pigsasalakay kan mga, ano yan, kan pukyutan. pukyutan, pigsasalakay siya. Jesus. Oo. Mariusip. Mga 10 metros na sa nasasalog, dahil na nakantos. Jesus Mariusip. Day kinaya so ano daw ang ikinagadan surara kan sugod o igwa pang secondary gayud na kuan rason. Ano daw? Mananggad. Wara man daw dahil dinarakan tabako malilipot pulis sa ospital. Oo. Ito surara talagang nakagadan. Ay, matindi ano. Ini pa ding Pio, basado sa pagrumdom kan mga amigo tang pulis. Oo. Ang ikaduwang insidente di sa malilipot, na may nagadan man. Naduwahan na sugod ang nagsarakay. Pero itong primero, nangyari, mga 15 taon na, pa 20 taon na nakagi. Ngunyan pinagkulibat. Oo, ngunyan nangyari naman. Nangyari ito sa sarong babae sa barangay Binitayan kan malilipot. Marara ano? Nasundan, ininang kanakalis pa sa ng Webes, na saro man na nagadan dahil sa kagatkan pukyutan. Di ano yan? Ano yan kumpadre? Inabutan dai na sukwan, dai na buhay, dai na su mga pukyutan na nagsalakay dai na. Dai na pagbalik daray na. Tinunungan na tag na kon nagadana. Oo. Kasi ito na tabako man talaga yaong duman ng estada kan pukyutan. Iyo. So tendency mabaralik na duman sa estada. So ano ba kaning daan? So hani si estada. Kung yaong duman so queen. Oho. Baralik na sinda duman. Ay, sus da pangyari. Ano? Grabe, kahirak. Inatake, sinalakay nin sugod. Kadakol-dakol na sugod na gadan. Roger, orat pa rin, Pio. Jesus. So, napagdirestoryahan mi nga ni, may nangyari man palanda kay ni, na ang biktima, mga pulis ata yun. Diyan sa 2nd or 3rd district. Oo. Na sinalaki mang kipukyutan. Jesus Mariusip. And sa garo may sarong nagadan. Bali, duman lang sa istorya. Pero haluyo naman dito. Nagkaka-recall na lugod sa mga pangyayari dahilan sa pukyutan. Gulping hibugay kaso nagsalakay. Ano? Malamang pa dito. Kung mga manipis-nipis man sana, di nakagat. O kaya. Pwede maghurubag man ang karalinturahong ka sana. Oho, Jesus Mariusip. Pero pag sobra ng ano? Pag sobra naman ang gad na venom, rara, o ano yan, rarakan, talagang ikakagadan mo man. I don't know kung ano, pero baka, yan baga, may naepekto ata yan sa nervous system sa puso. Iyo. Ang mga arog kayan. Oh. Garing pakitang nakauro na doktor, manood sa epekto kang kagat kan mga sugod. Grabe ka atake ta diyan mismo, outright dagadan ano sa lugar. Roger, kahirap na. Bako lang na dead on arrival, kaya lang siyempre di man madeklarar kang mga pulis duman hanggang bakong doktor, pero sa pagkakbuta nila, dati nang deng buhay. Iyo. Jesus, kahirap man. Roger. Yan pa rin mga dagdag na impormasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat pa ding Jomar, and masunod man tulo si News Direct Mar. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.